Videolarınızı editlerken yazıların önemi büyük. Şimdi size harika bir yazı ses efekti göstereceğim. Nasıl yapıyoruz? Hadi videoyu izleyin. CapCut'ta açtığımız videonun üzerine sadece metin ekliyoruz ve metnimizi buraya bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Stil veya font ayarlarınızı bitirdikten sonra alt bölümden animasyona tıklıyorsunuz ve burada tip 1 animasyonunu uyguluyoruz arkadaşlar. Tekrar alttaki ayarlar bölümünde efektlere tıklıyoruz ve buraya Keyboard Sound Fast yazıyoruz. Efekti uygulayıp işlemi bitiriyoruz. Hepsi bu kadardı. Teşekkürler. İçeriği faydalı bulduysan etkileşim bırakmayı lütfen unutma. Bu tarz tüyoları kaçırmamak için de sayfamı takipte kal. Hoşça kal.